Ano yan? Mercury. Kita, ano tong ginawa mo to? Mars. Mars? Kita? Venus. Yan? Ano yan? Kita, ano to? Venus. Ito? Kita? Venus. Kita? Venus, ita? Earth. Earth, ita? Neptune. Ita? Uranus. Ita? Saturn. Ita? Jupiter. Laki Ita, ano ta? Saturn. Saan? Ita? Ano to? Train. Train! Diyos ko, ang daming sulat ng ating Renolium, Meron pang solar system, Mercury. Naku po, Mars. Venus. Venus. Niluruan pa ako, Earth. Ita? Venus. Earth. Neptune. Venus. Saturn. Jupiter.